El eco de mis pasos en las calles empedradas de Granada se ahogaba en el bullicio de la feria de abril, pero mi corazón latía como un tambor flamenco desbocado. Daniela acababa de rechazarme delante de todos, con una sonrisa falsa que cortaba como el filo de una navaja toledana. Sara, no seas ridícula, esto es solo un capricho de juventud. Y entonces en ese instante el mundo se derrumbó, y yo, que siempre había sido la fuerte, la que bailaba sevillanas con fuego en las venas, sentí que mi alma se rompía como una guitarra rota en un tablao. ¿Cómo había llegado a esto? Como una mirada robada en la Alhambra se había convertido en esta traición que me dejaba sangrando por dentro. Me llamo Sara, tengo 28 años y vivo en Granada desde que era una niña, envuelta en el abrazo eterno de la Sierra Nevada que nos mira desde lo alto como una madre severa pero amorosa. Granada es mi sangre, mi pulso, sus calles estrechas del Albaicín, donde el aroma a jazmín se mezcla con el humo de las chimeneas en invierno, la majestuosidad de la Alhambra, que susurra secretos moros en cada arco y fuente, y las fiestas, ¡ay, las fiestas!, que nos hacen olvidar que la vida es un duende caprichoso que baila al son de la guitarra. Crecí en una familia de artesanos, mi padre tallando muebles de olivo con manos callosas, mi madre bordando mantones de Manila que contaban historias de amores imposibles. Siempre fui la rebelde, la que prefería escalar el Sacromonte con mis amigas en lugar de sentarme a rezar en la catedral. Pero el amor me encontró de la peor manera posible, disfrazado de indiferencia. Todo empezó un abril abrasador, en la Feria de las Flores, cuando el sol de Andalucía quema la piel como un beso traicionero. Yo estaba allí con mis primas, riendo y bebiendo rebujitos en una caseta atestada de farolillos y volantes rojos. El flamenco retumbaba en el aire, palmas y taconeos que hacían vibrar el suelo, y yo, con mi vestido de lunares y mi pelo suelto al viento, me sentía invencible. Entonces la vi. Daniela. Alta, con esa gracia felina que solo las granadinas nacidas bajo el sol de la Vega poseen. Su cabello negro caía como una cascada de medianoche sobre sus hombros, y sus ojos, oh Dios, sus ojos marrones eran pozos profundos donde uno podía ahogarse sin remordimientos. Llevaba un traje de flamenca ajustado, rojo como la pasión contenida, y bailaba con un grupo de amigos, su risa un eco de campanas en la mezquita. No sé qué me impulsó a acercarme. Tal vez el vino, tal vez el destino que en Granada siempre juega a las escondidas. Me colé en su corro fingiendo conocer a alguien, y pronto estábamos charlando. «Eres de aquí, ¿verdad? Se te nota en la forma en que miras las montañas», le dije, y ella sonrió, una sonrisa que iluminó la noche más que los fuegos artificiales. Se llamaba Daniela, 28 años también, profesora de literatura en la universidad, especializada en los poetas del siglo de oro. Hablamos de Lorca, de Como verde que te quiero verde, era un grito de deseo reprimido, y de García Lorca, asesinado por ser quien era en una España que aún no había aprendido a amar sin cadenas. Esa noche, bajo las estrellas que Granada regala como joyas, sentí que algo se despertaba en mí, un fuego lento que lamía mis entrañas. Los días siguientes fueron un torbellino. Daniela me invitó a un café en la Plaza Nueva, donde el Darro murmura secretos a los puentes. Hablamos horas de libros prohibidos, de la libertad de ser mujer en una ciudad que aún huele a Inquisición en sus rincones oscuros. Ella era abierta, o eso parecía. Me contó de su infancia en un pueblo de la Alpujarra, donde su padre, un ganadero estricto, la había educado para ser una dama decente. Pero en sus ojos había un brillo rebelde, un anhelo por romper las barreras invisibles que la sociedad andaluza teje con hilos de tradición. Yo por mi parte le confesé mis miedos, como mi familia, devota católica, me miraría si supieran que las mujeres me llaman más que los hombres, que en mis sueños solo aparecen curvas suaves y labios que saben a sal. Pronto nuestras charlas se convirtieron en paseos. Subimos a la Alhambra un atardecer, cuando el Generalife se tiñe de oro, y nos sentamos junto a una fuente con los cipreses guardianes de nuestros susurros. «Sara, tú eres como el viento de la sierra, libre e impredecible», me dijo, y su mano rozó la mía por accidente, o eso creí. Ese roce fue eléctrico, un rayo que me recorrió la espina dorsal. La besé esa noche, impulsiva como solo una granadina puede serlo. Sus labios eran miel y fuego, y por un momento el mundo se detuvo. Pero al día siguiente, en su apartamento en el Realejo con vistas a las cuevas del Sacromonte, ella se apartó. «Esto es complicado, Sara. Mi familia no lo entenderían». Y así empezó la indiferencia, ese muro invisible que erigió entre nosotras.
Al principio lo atribuí al miedo. Daniela era de esas mujeres que cargan con el peso de las expectativas. Su madre, viuda prematura, soñaba con verla casada con un buen chico de la tierra, alguien que heredara las olivas y las viñas. Yo lo sabía porque me lo había contado en confidencia, entre sorbos de té de menta. Pero su rechazo dolía como una espina clavada en el pecho. Me ignoraba en las calles, desviaba la mirada si nos cruzábamos en el mercado de la Plaza Beiber Rambla, donde los vendedores gritan ofertas de azafrán y almendras. Una vez, en un concierto de flamenco en el Peña de la Platería, la vi bailando con un hombre, riendo como si yo no existiera. Mi corazón se partió en silencio, pero seguí persiguiéndola, enviándole mensajes que quedaban en visto, flores que devolvía con una nota cortés, gracias, pero no. La Granada de aquellos meses se volvió un laberinto de recuerdos agridulces. Caminaba por el Paseo de los Tristes, escuchando el agua del Darro, y revivía cada palabra suya. ¿Por qué me besaste si no lo sentías?, le pregunté una tarde en el café fútbol, mi voz temblando como una hoja de olivo en tormenta. Ella miró su taza de chocolate, evitando mis ojos. Fue un error, Sara. Soy heterosexual, o al menos eso creo. No quiero complicaciones. Sus palabras fueron un puñetazo, pero en su voz había una grieta, un temblor que delataba la mentira. Odié esa cobardía, pero más me odié a mí por creer en cuentos de hadas en una ciudad donde el amor a menudo termina en tragedia, como en las obras de Calderón. Sin embargo, no podía rendirme. Mi terquedad andaluza, esa que nos hace pelear por un Quijote imposible, me impulsaba. Empecé a frecuentar los lugares donde ella iba, la librería de la universidad, donde olía a papel viejo y sueños, las clases de salsa en el centro Lorca, donde su cuerpo se movía con una gracia que me hipnotizaba. Una noche durante la Cruz de Mayo, cuando las calles se iluminan con cruces floridas y el vino tinto corre como ríos, la confronté. Daniela, no puedes ignorarme para siempre. Lo que sentimos fue real. Ella se giró, su rostro iluminado por las velas, y por un segundo vi el conflicto en sus ojos, deseo mezclado con terror. Déjame en paz, Sara. No soy como tú. Y se fue, dejando un vacío que el eco de Las Palmas no podía llenar. Aquella noche, sola en mi pequeño piso en el Albaicín, con vistas a la Alhambra que brillaba como una promesa rota, lloré hasta que el alba tiñó el cielo de rosa. Lloré por ella, por mí, por todas las mujeres que en España hemos tenido que esconder nuestro amor bajo capas de silencio. Pero en ese llanto nació una resolución, no la dejaría escapar tan fácilmente. Granada es tierra de pasiones eternas, y yo estaba dispuesta a quemarme por la mía. Los meses siguientes fueron un juego del gato y el ratón, pero con el alma en juego. Daniela seguía su rutina, clases en la Facultad de Filosofía, tardes en la Biblioteca de Andalucía corrigiendo ensayos sobre Quevedo, noches en cenas familiares donde su tía la pinchaba con preguntas sobre ese novio que nunca llega. Yo lo sabía porque una amiga común, la pintora Carmen, me lo contaba todo con ese cotilleo andaluz que es mitad veneno, mitad bálsamo. Está perdida, Sara. Su madre la tiene atada con hilos de culpa católica. Y yo asentía fingiendo fuerza, mientras por dentro me desangraba. Una tarde de otoño, cuando las hojas de los plátanos en el campo del Príncipe caían como confeti melancólico, la vi en la plaza de Mariana Pineda, ensimismada en un libro. Me acerqué, mi voz un susurro ronco, no puedo seguir así, Daniela. Me estás matando con tu silencio. Ella levantó la vista, y por primera vez en meses, no huyó. Sara, no entiendes. Hay cosas que no puedo contarte. Su voz era un hilo frágil, y en ese momento vi la grieta ensancharse, lágrimas en sus ojos, idénticas a las mías. Nos abrazamos allí en medio de la plaza, con los transeúntes mirándonos como a locas. Fue un abrazo de auxilio, no de pasión, pero suficiente para reavivar la llama. Desde entonces empezó a abrirse a pedazos. Me contó de su juventud, de cómo en el instituto había besado a una compañera en las sombras del gimnasio, solo para ser descubierta y humillada por sus amigos. Me llamaron marimacho, Sara. Y juré no volver a caer. Su confesión fue un bálsamo, pero también una daga, cuánto tiempo más me habría ignorado si no hubiera insistido. Paseábamos por el Genil al atardecer, hablando de miedos profundos, de cómo la homofobia en Andalucía se disfraza de tradición, de fiestas y procesiones donde el amor propio se sacrifica en altares de mármol. Yo le hablé de mi propia salida del armario a los 20 cuando mi padre me dijo,
hija, Dios te perdona todo menos el orgullo. Pero yo, con mi espíritu gitano heredado de las cuevas del Sacromonte, respondí, papá, el orgullo es lo único que me queda. Nuestra relación floreció en secreto como un jardín escondido en el Generalife. Besos robados en los miradores, cartas dejadas en su buzón con versos de Rosalía de Castro, cenas improvisadas con gazpacho y jamón que cocinábamos juntas en mi cocina diminuta. Daniela era un torbellino de contradicciones, apasionada en la intimidad, gélida en público. No puedo arriesgarlo todo, decía, y yo asentía, tragándome el resentimiento. Pero el amor, ese loco flamenco, no entiende de medias tintas. Hasta que llegó el invierno con su manto de niebla sobre la sierra, y con él, el secreto que lo cambiaría todo. Una noche de diciembre, durante la Nochebuena, recibí un mensaje suyo, ven a mi casa. Ahora. Corrí por las calles heladas del centro, el frío mordiendo mis mejillas, el corazón en la garganta. La encontré en su salón, rodeada de luces navideñas parpadeantes, pero su rostro era una máscara de dolor. Sara, siéntate. Tengo que decirte algo que te va a romper el alma. Me senté en el sofá de cuero gastado, que olía a su perfume de lavanda y a las cenas de olla podrida que su madre preparaba los domingos. Daniela paseaba de un lado a otro, como un león enjaulado en la jaula dorada de su propia vida. Sus manos temblaban al sostener un vaso de aguardiente y sus ojos, esos ojos que me habían cautivado, ahora estaban nublados por una tormenta interior. Habla, por favor, le supliqué, mi voz un eco frágil en la habitación adornada con belenes y figuras de la Virgen. Ella se detuvo, me miró como si yo fuera la última tabla de salvación en un mar de dudas, y soltó las palabras que me helaron la sangre, estoy prometida, Sara. Con Javier, el hijo del alcalde de mi pueblo. El mundo se inclinó como si la Alhambra misma se hubiera derrumbado sobre mí. Javier. Lo conocía de oídas, un tipo fornido, de esos andaluces de campo que presumen de tractor y de misas dominicales, con una familia que controlaba las tierras de la Alpujarra como si fueran feudos medievales. ¿Prometida? ¿Desde cuándo?, balbuceé, sintiendo que el suelo se abría bajo mis pies. Daniela se derrumbó a mi lado, su cabeza en mis rodillas, y lloró como una niña perdida en la feria. Desde hace un mes. Mi madre lo arregló todo. Dice que es lo mejor para la familia, que a los 28 ya no hay tiempo para caprichos. ¿Y yo? Yo accedí, porque no soporto decepcionarla más. Sus palabras eran un veneno dulce destilado de años de sumisión. Le acaricié el cabello, negro como la noche granadina, mientras mi mente giraba en espiral. Todos nuestros momentos, los besos en el mirador de San Nicolás, donde la Alhambra se refleja en lágrimas de plata, las noches susurrando promesas en mi cama, envueltas en sábanas que olían a jazmín, habían sido una ilusión. ¿Y yo qué, Daniela? ¿Fui solo un capricho para ti?, le pregunté, mi voz quebrándose como cristal en el pavimento. Ella levantó la cabeza, sus ojos rojos buscando los míos. No, Sara. Tú eres lo único real en mi vida. Pero el miedo. El miedo me paraliza. Si mi familia supiera, me repudiarían. En mi pueblo, las lesbianas son chismes de taberna, no hijas queridas. Hablamos hasta el amanecer con el primer canto de los gallos en la vega anunciando un nuevo día de mentiras. Daniela me explicó todo, la presión de su madre, viuda desde que ella era niña, que había sacrificado su juventud por criar a 3 hijos en un mundo de hombres duros, las cenas familiares donde Javier era el invitado estrella, contando anécdotas de cacerías que nadie cuestionaba, y el anillo, un solitario de oro que ahora pesaba en su dedo como una cadena. Lo acepté para ganar tiempo, Sara. Pero no lo amo. Amo esto, dijo besándome con una desesperación que sabía a despedida. Juramos que lo resolveríamos juntas, que huiríamos si era necesario, a Madrid o a Barcelona, donde el amor libre respira más fácil. Pero en el fondo, yo sabía que Granada nos tenía atrapadas, con sus raíces profundas como las de un olivo centenario. Los días previos a Navidad fueron un baile en la cuerda floja. Daniela y yo nos veíamos a escondidas en cafés olvidados del Zocín, donde el temoruno enmascara los susurros prohibidos. Planeábamos ahorrar dinero de mis clases de baile flamenco y de sus horas extras corrigiendo tesis, buscar un piso en el extrarradio, lejos de ojos curiosos. Pero el secreto nos carcomía. Yo empecé a notar cómo me ignoraba en público más que nunca,
desviando la mirada si Javier pasaba por la calle, su brazo enlazado al de ella como una posesión. Una vez en la plaza de las Pasiegas, durante un mercadillo navideño, la vi con él, riendo ante un puesto de turrones. Mi estómago se revolvió, y huí antes de que me viera, lágrimas quemando mis ojos como el sol de agosto. La familia de Daniela era el epicentro del conflicto, un clan andaluz típico, ruidoso, devoto, con misas en la iglesia de San Salvador y comidas eternas donde el vino manzanilla afloja lenguas pero no cadenas. Su hermano mayor, Paco, un camionero casado con 5 hijos, la veía como la niña de la casa, la que debía perpetuar el linaje. Daniela, no seas tonta. Javier es un buen partido. ¿Qué vas a hacer sola en Granada, con tus libros y tus ideas raras?, le espetaba en las llamadas que ella ponía en altavoz para que yo oyera el veneno. Y su madre, la pobre Eulalia, con su rosario eterno y su delantal manchado de aceite, lloraba: hija, no me dejes sola como tu padre me dejó. Cada palabra era un latigazo y Daniela, dividida como España en su guerra civil, se rompía un poco más. Yo, meanwhile, lidiaba con mi propia culpa. Mi familia, aunque conservadora, me había aceptado a regañadientes tras años de discusiones acaloradas en la cocina, con mi madre invocando santos y mi padre fumando en silencio. Sara, el amor es amor, pero cuídate, me dijo una vez, su voz ronca de emoción contenida. Pero ¿cómo explicarle que ahora amaba a una mujer comprometida con otro? Guardé el secreto enterrándolo como un tesoro gitano en las cuevas del Sacromonte, pero salía en forma de insomnio, de bailes solitarios en mi salón donde imaginaba sus brazos alrededor de mí. El punto de quiebre llegó en Reyes durante la cabalgata, cuando las calles de Granada se llenan de carrozas y caramelos volando como sueños infantiles. Daniela me había prometido vernos después en el Parque de las Ciencias, lejos del jaleo. Pero no llegó. Horas después, un mensaje: lo siento. Javier me propuso formalmente delante de todos. Dije que sí. Mi mundo se oscureció como una tormenta en la sierra. Corrí a su casa, golpeando la puerta con puños furiosos, pero solo abrió Paco, con olor a anís y mirada acusadora. Vete, Sara. Mi hermana está prometida. No metas las narices en asuntos de familia. Me marché, el corazón hecho trizas, jurando odiarla para siempre. La traición me consumió. Dejé de comer, de dormir, bailaba flamenco en los tablaos con una rabia que impresionaba a los turistas, pero que solo Carmen, mi confidente, entendía. Es el miedo, Sara. En Andalucía, el honor pesa más que el corazón. Intenté odiarla, borrar sus recuerdos como se borran las manchas de vino en una mantilla, pero cada esquina de Granada me la devolvía, su risa en el viento del Darro, su aroma en las flores del albaicín. Una noche, en un arrebato, le escribí una carta larga, llena de reproches y súplicas: me ignoraste hasta que te convenía, Daniela. Pero yo te vi entera, y por eso duele tanto. La envié y esperé como quien espera la lluvia en sequía. Pasaron semanas de silencio, un invierno cruel que cubrió la sierra de nieve, reflejando mi alma helada. Trabajaba como un autómata, enseñando sevillanas a niñas que soñaban con ser Carmen Amaya, pero mi fuego se había apagado. Hasta que una mañana de febrero, gris como el humo de las chimeneas, recibí una llamada. Era ella, su voz un hilo roto: Sara, por favor, ven a la Alhambra. Al mirador del Lindaraja. Necesito verte. Dudé, el orgullo andaluz rugiendo en mi pecho, pero el amor, ese traidor, me impulsó. Subí las cuestas empinadas, el aliento cortado por el frío, hasta el patio donde los leones de piedra guardían el agua eterna. Allí estaba, sola, envuelta en un abrigo de lana roja, su rostro pálido como la luna de Granada. He roto el compromiso, dijo sin preámbulos, sus ojos llenos de una determinación nueva. Javier lo entiende, o eso dice. Pero mi familia. Ay, Sara, mi madre no me habla. La abracé sintiendo su cuerpo temblar contra el mío, y por primera vez, no había barreras. Lloramos juntas, lágrimas que lavaban meses de dolor, mientras el viento susurraba promesas en los arrayanes del patio. Pero la felicidad fue efímera, como el azahar en primavera. La familia de Daniela no se rindió fácilmente. Eulalia, herida en su orgullo materno, empezó una campaña sutil: llamadas lacrimosas, visitas sorpresa a la universidad donde soltaba indirectas venenosas delante de colegas. Pobre Daniela, tan sola, tan equivocada. Paco era peor, confrontaciones directas, gritando en el teléfono sobre el escándalo que traerías a la familia.
Y Javier, el pobre Javier, que en el fondo era un buen chico confundido, enviaba mensajes de arrepentimiento mezclados con celos. Si me hubieras dicho la verdad, Daniela, te habría entendido. Pero el verdadero veneno vino de lo inesperado, un secreto enterrado que Daniela me confesó una noche acurrucadas en mi piso con el fuego crepitando en la chimenea. Hay algo más, Sara. Algo que no te conté. Su voz era un susurro y su mano apretaba la mía como si temiera soltarla. Me habló de su juventud, de una relación fugaz con una mujer en Sevilla, durante sus estudios. Se llamaba Lucía. Fue mi primer amor real. Pero ella me dejó por miedo, y yo. Yo me culpé. Pensé que era un error, que Dios me castigaba. El relato me heló. Lucía había sido su gran pérdida, un fantasma que la perseguía. ¿Por qué no me lo dijiste antes?, le pregunté sintiendo una punzada de celos irracionales. Porque temía que vieras mi debilidad, Sara. Temía perderte como la perdía ella. Ese secreto abrió una brecha. Empecé a dudar, era yo solo un rebote, un intento de redención. Las peleas empezaron pequeñas al principio como chispas en pólvora seca. Discutíamos en los jardines del Paseo de la Bombarda, donde los rosales testigos de amores pasados parecían burlarse. Me ignoras de nuevo, Daniela. En la fiesta de anoche ni me miraste cuando tu hermano preguntó por mí. Ella se defendía, lágrimas en los ojos, es mi familia, Sara. No puedo cortarlos de un tajo. Pero el resentimiento crecía, un cáncer silencioso que envenenaba nuestros besos. La Granada de primavera nos traicionó también. Durante la Semana Santa, cuando las procesiones llenan las calles de incienso y penitentes encapuchados, Daniela desapareció 2 días. Me enteré por Carmen, había ido al pueblo a reconciliarse con su madre. Volvió cambiada con un rosario nuevo en la muñeca y una mirada evasiva. Hablamos, Sara. Me perdonó, pero me rogó que pensara en Javier de nuevo. Sus palabras fueron un balde de agua fría. ¿Y tú? Pensaste en nosotras, grité, mi voz eco en la habitación. Ella bajó la cabeza, y en ese silencio vi la traición renacer. La brecha se ensanchó como una grieta en la muralla nazarí, y pronto nuestras discusiones se convirtieron en tormentas que azotaban el Albaicín. Yo, con mi temperamento de fuego granadino, explotaba. ¿Cuánto más vas a dejar que te controlen, Daniela? ¿Eres una mujer o una marioneta en sus manos? Ella, herida en su orgullo, contraatacaba, tú no entiendes. Has tenido suerte con tu familia, pero la mía es mi raíz, Sara. Sin ellos, ¿quién soy? Y en esas batallas verbales, salían a flote los secretos más oscuros. Yo confesé haber espiado sus redes sociales, buscando rastros de Javier. Ella admitió haber dudado, una noche solitaria, de si nuestro amor era suficiente para desafiar siglos de tradición andaluza. Un día de mayo, cuando el azahar perfumaba el aire como un hechizo olvidado, el conflicto estalló en público. Estábamos en la Feria del Libro de Granada, rodeadas de stands con ediciones antiguas de Bodas de Sangre, esa tragedia de Lorca que ahora parecía profética. Daniela charlaba con un editor, su risa falsa como una máscara veneciana, cuando su madre apareció de improviso, del brazo de Paco. Eulalia, con su pañuelo negro de luto eterno y ojos que juzgaban como los de una inquisidora, me vio y se acercó. Sara, ¿verdad? La amiga de mi hija. ¡Qué casualidad! Su voz era miel envenenada, y en un susurro que solo nosotras oímos, añadió, aléjate de ella. No manches su futuro con tus inclinaciones. El mundo se detuvo. Daniela palideció, su mano buscando la mía bajo la mesa, pero yo la retiré, furiosa. ¿Inclinaciones? Señora, el amor no es una mancha, es la luz que ilumina esta ciudad oscura. La escena atrajo miradas, murmullos como el viento en las cuevas, y Paco intervino, arrastrando a su madre. Vámonos, mamá. Esta no es nuestra gente. Daniela me miró suplicante, pero yo me fui corriendo por las calles hasta el mirador de Valparaíso, donde el sol se ponía sobre la vega como una herida abierta. Lloré allí sola, preguntándome si valía la pena pelear por un amor que se deshilachaba como un mantón viejo. Esa noche Daniela vino a mi piso, empapada por una lluvia repentina que lavaba las culpas de Granada. Perdóname, Sara. Mi madre es de otra época, pero yo no soy ella. Nos reconciliamos en la cama, no con pasión, sino con ternura frágil, hablando hasta el alba de cómo romper el ciclo.
Decidimos confrontar a la familia juntas, una cena en su casa, donde expondríamos nuestro amor como un lienzo al sol. Pero el miedo la carcomía. ¿Y si me rechazan para siempre? Si pierdo todo, susurraba en la oscuridad. Yo la abrazaba, susurrando, entonces tendremos Granada, y nos bastará. La cena fue un desastre anunciado, como una procesión que se tuerce en Semana Santa. La casa de Eulalia en las afueras, con su patio de azulejos y gallinas picoteando, olía a potaje de vigilia y a tensión contenida. Javier estaba allí invitado como un trofeo, su sonrisa torpe contrastando con la rigidez de Paco. Sentadas a la mesa larga con el mantel bordado por manos de monjas, Daniela tomó mi mano bajo el mantel. Mamá, Paco, Javier. Tengo que deciros algo importante. Su voz tembló pero yo apreté su mano, mi corazón latiendo como un cajón flamenco. Daniela y yo nos amamos, solté yo incapaz de contenerme, mi acento granadino cortando el aire como una navaja. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac de un reloj de pared. Eulalia dejó caer su cuchara, su rostro un mapa de incredulidad y dolor. Virgen Santa. ¿Qué blasfemia es esta? Paco se levantó, rojo como un tomate de la huerta. Fuera de aquí, Sara. Has envenenado a mi hermana con tus ideas modernas. Javier, pobre, balbuceó, ¿yo? Lo sospechaba, pero pensé que era temporal. Daniela lloró, su voz un ruego, por favor, escúchame. Esto es quien soy. Os quiero, pero no puedo vivir una mentira. La discusión fue un torbellino, acusaciones volando como confeti en Corpus Christi, lágrimas mezcladas con reproches. Eulalia invocó a Dios, a los santos, a la memoria del padre muerto. Paco gritó sobre el honor familiar, sobre cómo el pueblo murmuraría. Javier, sorprendentemente, fue el más calmado. Si es lo que quieres, Daniela, te libero. Pero duele. Al final nos echaron con la puerta cerrándose como un veredicto final. Caminamos bajo la lluvia, empapadas, abrazadas, y por primera vez sentí que éramos libres, aunque el precio fuera alto. Pero la libertad tiene sombras. Daniela cayó en una depresión profunda, encerrada en su apartamento, rechazando clases y amigos. Yo la cuidaba, llevando sopa de ajo y libros de autoras lesbianas como Cristina Peri Rossi, susurrándole que el tiempo cura como el vino añejo. Sin embargo, el secreto de Lucía resurgió como un fantasma. Una carta llegó de Sevilla. Lucía, enterada por chismes, escribía pidiendo perdón, confesando que su abandono había sido por presión familiar similar. Daniela la leyó en voz alta, sus ojos nublados, ¿y si ella tenía razón, Sara? ¿Y si este amor siempre termina en dolor? Dudé por primera vez. Mi propia familia, al enterarse de la ruptura, me llamó, hija, regresa. No sufras por algo imposible. El conflicto me desgarraba, perseverar o rendirme. Paseábamos por el río Genil, discutiendo, y en una de esas, en el puente Genil, bajo los sauces llorones, exploté, me ignoras de nuevo, Daniela. Ni siquiera luchas por nosotras. Ella se giró furiosa de estoy luchando. Pero tú no ves mi dolor, solo el tuyo. Nos separamos esa noche, un abismo entre nosotras más ancho que el Guadalquivir. Los días siguientes fueron un infierno personal. Busqué refugio en el flamenco uniéndome a un grupo en el Sacromonte, donde el cante jondo expresa lo que las palabras no pueden. Bailaba hasta sangrar los pies exorcizando el dolor, pero Daniela me perseguía en sueños. Carmen me advirtió, cuidado, Sara. El amor en Granada es como la nieve en la sierra, hermoso pero te congela. Y tenía razón. Una noche en un tablao abarrotado, la vi entrar, sola, su rostro demacrado por el insomnio. Se acercó su voz un susurro, no puedo sin ti. Pero tengo miedo de otra traición. Hablamos en un rincón, entre el humo de cigarrillos y el aroma a jerez. Allí, en la cuna del duende, Daniela confesó su secreto más profundo. Durante su compromiso fingido con Javier, había dormido con él una vez por presión, para convencerme de que era normal. Sus palabras me golpearon como un rayo. Me traicionaste así, grité, el mundo girando. No fue traición, Sara. Fue supervivencia. Pero te juro que no lo amé. El dolor fue cegador, un PHNN que me hizo huir, dejando atrás el tablao y su llanto. Semanas de silencio absoluto. Granada, mi amada, se volvió una prisión de recuerdos.
Evitaba los lugares nuestros, la fuente de las batallas, el Carmen de los mártires. Me sumergí en el trabajo coreografiando un espectáculo sobre amores prohibidos, inspirado en nuestra historia, pero sin catarsis. Hasta que el destino, caprichoso como un torero, intervino. Una carta de Eulalia, ven sola. Hablemos. Dudé, pero fui a esa casa que ahora odiaba. Eulalia me recibió con té de hierbas, su rostro surcado de arrugas nuevas. Sara, la has destrozado. Pero también la has despertado. Hablamos horas de su juventud reprimida, de un amor no correspondido por una vecina en su pueblo. Yo también sufrí en silencio. No quiero eso para mi hija. Lágrimas compartidas, un puente frágil. Ayúdame a entender, suplicó. Le hablé de nosotras, de cómo el amor trasciende géneros como la poesía trasciende idiomas. Al final, me abrazó, si la haces feliz tendrás mi bendición. Pero con condiciones, boda civil, lejos del pueblo. Regresé eufórica, llamando a Daniela. Pero ella no contestó. Pánico. Corrí a la Alhambra al patio de los Leones, donde todo había empezado. La encontré allí sentada junto a la fuente, mirando el agua como si buscara respuestas en sus ondas. Daniela, susurré. Ella se giró, ojos hinchados. Pensé que me habías dejado para siempre. El reencuentro fue un torbellino de emociones, como el viento siroco que barre la vega en verano. Nos abrazamos bajo los arcos nazaríes, el agua de la fuente salpicando nuestras lágrimas, y en ese momento vi en sus ojos el reconocimiento verdadero, no solo de mi cuerpo sino de mi alma herida. Sara, lo siento. Mi traición con Javier. Fue el peor error de mi vida. Pero tú eres mi redención. Hablamos sin filtros, desnudando heridas, yo confesé mis celos por Lucía, ella su pánico a la soledad. Me ignoraste tanto tiempo porque tenías miedo de verte a ti misma, le dije, y ella asintió, su cabeza en mi hombro. Y tus lágrimas hoy. Me hicieron verte por primera vez entera, vulnerable. Te amo, Sara. No como un capricho, sino como el aire que respiro. La reconciliación no fue fácil, cicatrices como las nuestras tardan en sanar. Pero con la bendición tentativa de Eulalia, empezamos a tejer un futuro. Daniela renunció a parte de su carga familiar, limitando visitas al pueblo a fiestas obligadas, donde Javier, ahora amigo distante, nos saludaba con respeto forzado. Paco tardó meses en ablandarse, pero un día, en una comida de Pascua, me tendió la mano, si la haces llorar te las verás conmigo. Su madre, transformada, nos regaló un mantón bordado con hilos de oro, símbolo de aceptación a medias. Juntas transformamos el dolor en arte. Daniela escribió un ensayo sobre amores lésbicos en la literatura española, citando a Góngora y sus Damas de Cristal, y lo presenté en una lectura en la Casa de la Guitarra, donde su voz temblorosa conquistó al público. Yo coreografié un baile inspirado en nuestra historia, Lágrimas de Alhambra, un flamenco moderno con toques de bulería, donde dos bailarinas, una rubia como yo, otra morena como ella, se ignoran, se hieren, se encuentran en un clímax de palmas y giros. Estrenamos en el Teatro Isabel la Católica con la sala llena, y al final, ovaciones que sacudieron los cimientos. Eulalia estaba en primera fila, lágrimas en los ojos, aplaudiendo con orgullo nuevo. La vida en Granada se volvió un tapiz rico, tejido con hilos de cotidianidad y pasión. Mañanas en el mercado de San Agustín, comprando tomates de la huerta y aceitunas aliñadas, tardes enseñando clases mixtas, donde niñas y niños aprenden que el amor no tiene fronteras, noches en el Zambra de María la Canastera, bailando hasta el amanecer. Viajamos poco a poco, un fin de semana en Ronda, donde el Tajo nos recordó la profundidad de nuestros abismos superados, una escapada a Sevilla, visitando la tumba de Lorca jurando no callar nunca más. Pero no todo fue rosa. Hubo recaídas, noches en que Daniela soñaba con el rechazo familiar y despertaba llorando, días en que el cotilleo del barrio, mira, las dos solteras que viven juntas, nos pinchaba como espinas. Yo lidiaba con mi propia inseguridad, recordando la indiferencia inicial, pero la terapia conjunta, en un centro de la Cruz Roja que apoya a la comunidad LGTB, nos ayudó. El amor es un tango argentino en Andalucía, pasos torpes, pero inolvidables, nos dijo la consejera, y reímos por primera vez sin sombras. El clímax inesperado llegó en Corpus Christi, cuando las calles se cubren de romero y el Cristo de los gitanos procesiona con tambores.
Daniela me propuso matrimonio en el Albaicín, de rodillas en la Plaza Larga, con un anillo de plata grabado con verde que te quiero verde. Sara, ¿serás mi esposa, mi compañera en esta danza loca? Lágrimas mías, esta vez de alegría, rodaron por mis mejillas, y ella, viéndolas, sonrió. Ahora entiendo por qué lloraste tanto. Para que te viera de verdad. Dijimos sí y la boda fue íntima, en un Carmen privado del Generalife, con Carmen como testigo, Eulalia bendiciéndonos con agua del Darro y Paco, a regañadientes, llevando el ramo. Hoy, un año después, vivimos en un piso con vistas a la sierra, donde plantamos jazmines en macetas de barro. Daniela publica su primer libro, Sombras de Pasión, un tributo a amores ocultos. Yo dirijo mi propia escuela de flamenco Duende Libre, donde enseño a niñas a bailar sin cadenas. La familia se ha suavizado. Eulalia viene a cenar los domingos, trayendo empanadas y preguntas curiosas sobre cómo lo hacéis. Javier se casó con una maestra del pueblo, y nos envía postales navideñas. Granada, mi eterna musa, nos ha enseñado que el amor es como su arquitectura, capas de historia, dolor y belleza entrelazados. Hemos sufrido traiciones, malentendidos que cortaban como vidrios rotos, decisiones que nos partieron el alma. Pero en el final, elegimos la luz. No es un cuento de hadas, sino uno humano, con cicatrices que brillan como estrellas en la noche andaluza. Y si alguien pregunta por qué perseveramos, solo diré, porque en el corazón de España, el amor verdadero es un grito flamenco que no se apaga. A veces al atardecer subimos al mirador de San Nicolás, y mientras la Alhambra se tiñe de púrpura, Daniela me toma la mano. Gracias por tus lágrimas, Sara. Me hicieron verte y verme a mí. Y yo sonrío sabiendo que por fin, nos vemos mutuamente sin velos ni sombras. En Granada, donde los sueños moros aún susurran, nuestro amor es eterno.